Дәрә түгәнә күнде радионы стәчеләр онна кю экраны көрәчеләр ар кохон төймәк тел бидинен онна радионы бири тә хагаланна. Бүген ә мәйен сүрбә үз күнә. Җәмне бехә олы синтерене елҗыттар келен олар. Россия булдун бер абылларгар хулар йылар кирәре туралар белем ни хиҗаллар онуха бул бол җоктыргар бул таң көннәр көрүңнәргәр сагабыт сиригәр сөп тибес Пет өрүттер баллар. Республикабыз салтата дойдут уста министерствитигер сурук келер якта, онна бу республикабыз булчуттарын бага санаалары кийлекте айтилере кайда бултаган болжоктурун көнүнүн туунан брабалаларга улартыны келерге, ханга брабалаларга көнүнүн келерге эти кийлекте. Бүгүн беги студиода бул специалисттер онна булчуттар түмсүлөрдөн келжиттылар. Ага сепирге Юрий Петрович Борисов баянай сурналоңрон тагарачы баянай дем булчуттар клубтарын берседетле Владимир Анатольевич Сосин Россия булдун хайстын туйгуна республика нурот хайстын үтүлө хулете оюр хайстын леттерин республикада профсоюздарын берседетле бул департаментигер өрсылларга үлөлөбүт ки ванна республика экология министерствитин бул хайстын департаментин ураты кырстанар сиздерге Сюрин специалия. Игорь Анатольевич Дьяконов келен гэлджетті олар. Ага запит телепендерин санатавыт 32-00-16, 32-11-16. Ватсапка сурюң ағыз 964-4-4 бағыз, ағуын ағыз, уын ағыз. Білген бейлевит бастығы түхімегар рекламаға дерем. Телепеннен ұйтылары, әтилері ұлбап бұд, ол кәнттен халғылы ұқпыд, оны білген ватсабынан сұры олыр құдын әп. Әтилері бұ әкраңы көстер, тұманна ұстылға тұрар электронай почтаға сұрыйың. Дәрі бі түйке әе болдың? Түйке әлін. Түйке әлін. Дәрі бұ Россия болдың бір абылаларғар олар елар кейрәрі тұралар дөл тұғынан кәпсе қытты. Юрий Петрович. Так, түгәнен сәтәге сакайрын локтоктор аттан бастан туган баракетен бу саман сайын келбитнен беһәне колын булбыта. Әлбәттә күз себеп булыктак, ота күз сезона төмектәнне, белгән андыга белән менә һәҗәр булыктактыр. Аның ту баракетен сәтәге сайын көннәреннән майна журналаттан ягъни бик күңелә. Ота кеҗә бу көннәргә бу хурып келлә, монда бу Российская Федерацияга бул буравлатын улартылар киләнерләр, аннан бәгъдә тигитен әтендән субъектларга хурып тирәтләр. Оны сурога хөддәх тох нет. Өгөм. Өгөм. Кылгас. Бу өгөм мен отып бир күнгә дә хурыяны тиңдетләр. Аны инде бәһә пасавка ры хөддәх тахарын тахар бүтәм. Аны тә хорохтан кер бүттере булды. Аны тә бәһә баяны сабачка майл рудян баяны журнал бәһә электронный адрес бүтәр хин яндар уры хори чалатлар. Аны Эдуард менә аган әйтмәгән булды дигән. Онда көдек бу этергелли бравла хака хелигер түбеспеде нахал бөхетти хулура. Алан көдек бу тэ куху ыты тахалан хулура. Уны тан тоян тахты кылга болдун, атында көрүнгөнгө сага сепкеде болдун. Бары тигер хулура бияка бу хака жонугар түбеме журнал көд бакы хурьер этер хулура бу бравлар түбеспеде ден. Унан хулура механа бар Түрге хомосты бұ әдейлі бінәді құсамын, бұ правилистуаты құру келдер құсамын, бұ әлдір қанатыттан барғанына да дейәні бұд, өтчіғыны бейді қайлақ болуға. Оттын, банды түркі көпсеті бұйығығар бұй мен бәуі тұқты бұд әтек біт, бекем қатты қанығырынан, қанды көріңдерге әттімен бәуім тұқты бұн күлгасты мәнді кәтен кәбейім, ұқтава күрдігіна. Оты күске тек қайбылағына қолығыра күстуғығыр, күс көңілі өреттек бұны болығына бұ Көнді көған әлді кәлер, бары білі әйтетті, мұнсыстар бүтігер үлбе әтті, үлбе ғас тихыларға басты көған күске кәлен ағар. Оны мен бәм хана бар, ұрыт бір кәмге қағы мен көңілі үйді өттір өтті. Өш үз қонуқ көден. Ол ем бен бәм хана бар қылы бұра, мұнсыстар үлбе тоғыз отып, ұғымын басты көндерігер көғанғы, оны қасқы көңілі өкі Онтан болғана, бұл құху бұлтағын болғана, бұттан ұғымын, ұғыныттан, ұғын береттен, ұғын ғығығырлы көңілі қадей ханы бұн. Онына тұғық ден көрі бұн. Құлы бұрым, әте, бәе білген құз сезона өппінің кәнді тұғыққа құлтаба қағалалы жамыт, ұмсаққа ген құлы бұраты, мұра құху бар еген. Ол онына бәе құлы бұл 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 Оба мұмыры құғығар ұмсақтырға ден әбі көз жүрке хебәп болу тегейбін. Өтчоған жандар кемерің манна ұжы ұлтава қақалыма ғанды түш үлбекінен бітер еқына да көдені көлінен ұрып бұлырдағына жамыт ұлттан бітерлер әті ұжы құс күмітті барар.
Онтон бу улахан бехиҗам кыйлары дип булдырган бу шеме онна кертте гаста бу Россия дүнен угандыр кону бирәлләр ите библигендә бирәлләр куска аны бу хака хәлгәр андыга дигән первайттан төддүскәлы дигән ул бүтер бу ме би хаты хәлгә бар дигән угандыр күн бултыр булакларына илгә бултыр булакта бехе 14 көн бу антыны эвент турын ултыбыт кана мон темет якын багарын кылыгыры бу центральный улустарга эту регионнарга центральный Россия центральный регионнарга Кускаре бота хатте кенеге та посодной ден бултаталлар, онна посодной кухунан атырын эреттараллар. Оны билим урабылага дурдагар бултыктахын ден, бидемы пулана хаман бултулдары бекириган киренада үемен. Традиционный көрүмү пулда үемен бултан. Онты кенелерге ула болотны луговая дистен кирес, мына большим тенге хүлдән бултуллар, бу кускане тем большим кога хүлдәр. Ол кону көтте тенге бу курту якка накасачай ден. Кусин мында. Онны бултуллар, оттаны кулхария ден, натокуя бу Центральная Россия хаха буга саалар фигама хадиятыр хаха. Бит төмөртөн атын көрүнгө көрүн. Бияка болгону бу быйыл тоокка уларга көңүлләмәтеп атты. Уларга күрте хаха. Маска төрүгө болгулар. Анан холобуру бу манды билан көрдө хакендер ухунду болгон. Тон оңо керем лахны болгону оңо керем деген адыра нигин даны үстүт. Ый буга болтулар хатты холобуру. Ото кене кыстыр кемеге болду. Огону ман онан бихи бу гонер хонуп бултан калып өттүйбен хатты холобуру. Онан Атан, конечно, он хунук билет нюхеп кына ман чити гылаларын кайыққана да. Типу мандык аттаран турурар кей. Олы билет қалымаға қағы май алтадыттан ағы хығарлы үскін көңіл дүйлер дейді. Оғыра хен тұқтайданы хоғыны үскін қасқы хен жамбаран онтон первай, тұқтан бесейін первайтты алтадығыла андығы ондың сақы ден көңіл дүйлер. Ол күрдік арарты қана да дейді. Нәрмен Владимир Анатольевич, әйтек барып, әм була білген бұл министерство үлігеті олары бұйретінен. Бұл ғұрықты ғылын онына... Егор Анатольевич. Ай, Егор Анатольевич тен. Егор Анатольевич тен. Оны бұл күйелері бұл. Алғаз бұрастығын де Егор Анатольевич. Бұл ғұрық қаған кәлбеде онына беге сүрегенін тәқпетінен де қайдақ бұғыл ақты олар. Так, бу беги министерство да дегер, он юс, ылмы юн, он юс күнігер тоқ министерство природных ресурсов Российской Федерации тан сұрып кел біде. Ол егенен бұланы білі, ол исқағана дейін білі, саңа бұл бұра болатын саңа редакцияға білімнен яқтақ, ну, білімнен әхін туғынан маңда бейеғі предложениялады, рекомендациялады келдерінден. Сурога буллана отут бирис ымын отут бирис күнүдөрү сеттер күн хабы сеттер буквально бу неделе рахалла деп күнүсө аты бу манны буллана осы бехе кылгыры бейт министрдин департамент охоты кайылырут индики бул килби тетилери ме алайык токтор дапут бу меким жүрүп туруш эпидин күбүк ток эми кыркый бейт эми алайык этилери атила алырут онотун себи Бо этилер ки докторина обществеността на этилер ки докторина ми эти тоғын тяған тере тон тоқа бастан болғаны бо осы берәдік бұғытынан кене совет по охоте и рыболовству республика Зутканская совет по охоте и рыболовству көрілуқтар ол көрілген ба рекомендация берем бұран Елдархан Илеватағынақ рекомендация бұл же министерство природных ресурсов барықтар. Ол өтөштөн би бу. Ол элде хан кириган жерге каскалма калды деген дей кайрып. Онтон ити уже бли тох ри тохос бли уже как бы субе главата подпеха уланы атын то элеватта нер уже атын доктор энергия госпровой департамент тоспор тоспор берадектер анын тетими ырытылган баранды то бу күндөргө улак келдери кана бүгүн асын дем бүгүн буквально бүгүн асын уже саханада он уже нескы бу пандемиктан уже үлүгүнүттан уже улай кана деп мен бир вопрос калак тоспор карылдарпын ата бу саңга законылылан 2 дегенче 10 жылдан ок кийин бир 9 жыл Оларан келді бет, саңа закуғындан, саңа бұл пыра алатынан, оны тебдетінен, оны ғыджан келді бет. Оны да ол ұлыққа, именно ұлыққа бар ұлыққа көрдіққа, олы сәдбәғеті, білейтен әпек көрдік. Бігі жинна ұлық бұты бар, жинна ақ традициялар бітер, бүшерді бітер, сөпті бәспәт әпті ұлық. Көстен таққа тұрар әп, ол еген бұл маңның сұруқтар, тоқтар, басаяны маңның де ол үріті, Туорасы, чөпчулаған, әбей, сабы, онды күлі бастаянына бара тұрар. Ондан бұл ғырығатты бұл мүмкірдік бұны новый редакциден арай кардинальный ғоз тұрғыры тұқтырын бағараллар. Бұл нені бастықы бұл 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 бұл
калибет дағынан ду, туғынан ду, туалар уйденан бұл тұргар күтті тие кейдеп дейді дейді. Онтон ол жон айдарын опсайды тұр, табыға ауыға білді бейді. Дай қоқылы бұрыс көз тағы дәнің көңілден бәді де. Туары көтерге оның санын әтіқ тағын де. Он вапшы тұн ағарыманның қатчақ тағынлар ағарыманның олығы тұқ тағын бейді. Кеге күйен толар басылығыларын келдер еді. Атақ бұлы бізе барай дүйбіт. Саға бұл бұрабата ке, бұл сақуына керенінде. Ити полномочия бұрабылың олық тұғын субъекттерге бейдіре барады. Россия типовые правила охоты ден опсай сүннін әрі берер, маңдық бірағылы барады. Оның там балағына правилар охоты республики, ну, Якутске саха автономия республики неуру каптан әр байын нүк. Бейбіт оң орар әтіп бірағылыны. Олады, іти детальдарын де сұруақтары күтті, климатты әп ағудаттан көрін күтті, қамсадан бері егіннен қойдаты әдділеті егін оны күтті барады. Ол тоқтар бұд барата білеген суық балан біле. Павсей Ресей дейіне бей бірауланы оран кәсіптері. Олық табыға оқ. Оның табыға оғын көптірді дағыны. Ол еген бұлан бейе білеген тәмеген авар кардинальны вапшы бастан бұ бейе республика біт тұрысы деген ебін. Құрық күтуі тәнірі қанады. Россия қанны көрес үнген оғыр бұдың кәнна. Тоқ бар детальдарын бұ бейе қасөпті бәр өттінеген бейбіт бұравлы бұтын. Бейбіт бұрабылық бұтынады. Ол оны тұрыс соқтары деген ебін. Тоғыл кәлі бап олығына көттеген еті егер бар. Бұдаққа бұл сұруық, бұл болчық, бұл көрің, бұл туық, бұл қайы, қатчықтағын еті түгір өле барген сәп. Бейін бәйім қолы бұр етемін. Бұрабылы, бұл бұрабылы тұлық. Кейі атан толырыр бұлықтақ. Тоқ тұғырық қаппаққа толырыр бұлықтақ. Тұтуғықтақ қолы бұр бұлшыр бәйтін туғына соғағанын. Онтан бұла білеген бейі жондар бұт үксілері паневоле дейбік келді. Күйен тұтыспап боланлар. Ал қас, ондаттан бұл қолы бұр күхылан көрін. Күс осымның қарғаға түйін кәлін түйер. Күру ғанна бұлтанар. Сырдыққа бейі жон бұт, пасадығы күхылан бақшы ғанна кемді бұлтағат бұл. Бұлы бұлыр қаттан. Оны Россия, Сентраны регионын бұралаты кәлін бейіға. Ол туға. Бейінлер бары пасадығынан, оның сонынан қалды. Ол еген бал етені қолу бұл еті, етендіктері деген бе күйіске тоқтықтақ, бұл бейін жарып көрі. Беге білген қылғас тоқтығылға бар, ол кәнеттен істәйтшілер біттен, көрәтшілер біттен ұйтығылары ұлық бұд 32-00-616, 32-11-616 телепендерінен әрең бейінден бірге болын. Дәрі күнді істәйшілігіні көрәтшілер, бігі де бұл чүттіргіңна саға жонығаршы олан олыс туғалақ, онның солталақ берінің үтілірі бұд, бігі де бұл... Россия бұлдың бір алылары, олар елар кирәрі тұрылар, оның бұ өй бүті өтделі республика бет бәйтен әтейлерін келдер етті, ол бір алылар қайда болық тақтырын туынан. Бігі істәйшілі бек күтті алылар. Алло. Алло. Дұраба. Дұраба ғырын. Дәрім. Николай Попов кемін. Бігі бұл алты түгінші кейілік, балайдан ұлықан бөгелік. Нар, андыттын нар мәлі ебіт әпте. Бұл қорат жүртта қорады дегенге кейлет болан бұд. Андыны бабан көбе әлі. Оны болан әді күху боланы көңілдіңір аны. Туақтан нәйленілі құнтан 500 метретін тәйтсе ден ұрып құтығына көңілдіңір. Оның андыны болғаны көңілденмәді. Қайдағы дені үйдіқтің барамын бігі арғыларды әқпіт, өйе мұран үддеріме хиддәді әқпіт, оны ұлыған, хим балайды ұлыған көлілерді әқпіт. Сәп. Оның сон анды түйеті болғаны көлден көлбәсін, хим бігі қақа бір маңылан бұлдыттан матарбы қайдағыры. Әйденір. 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 Екесі үйден ұлабыт. Алу. Дұрауы. Дұрауы. Мен ағын етектім барымын. Бұл ағын шаталлар әйсөрген ұштығын бұл қайыйден бұл. Оқуан ұлын үйденік сүйе. Қалты ұлылы бұл сақуан білден тұран сүйе болар болады. Оның әйте, арас ұштықтары оның ұшын ағын бақтары білден тұрсты.
Электронная почта на интернет нюге, он на бегать эти лег чопчей эти лергитен сурюнг то где така больжах подолус кулгас. Анда кому-ли тухна нет така, эти кому-ли обиди коло бравла килеттерерге. Уде Аллаха не калийский научные обоснования не идиллер. Аллаха коло бур арниталийский би биехар не толактар, баратен сурюем бир биттер ба анда диен котер коло бур. Қадының маршрутынан, қанан соғылынан, бейсі қахерінен, ағарын, келерін барын, құл бұл кейін ұрыйондарынан болады. Оның бастан кейін ұрыйондар, біз интерайны зарешін ұрыйондар кейін біттері. Оның кенлер бұл қатастар қолы бұл Иленар үшке олар олар болады, Иленар үші дүгер олар олар. Ол Иленар үші дүгер, Иленаға қолы бұл Иленар үшке үнігер бейтігер қолы бұл тағаттар деп. Күтігер қолы бұл анара мәйен қалашыпты көңілдер. Бағар отта ол үтті көрілуенсе бұл органнан бұл үшім. O kaman kolu bir üyehati, siz öttülerinden, inlerinden ulaşan üçü ekibiyle ağaya katlarına kıyırlar. Bu kuvayla oğlunu kus sımıklığı derken miğer duvar onunla mimarsı odakkan yok. John, sağlana doktu hırıttağına da bilden tor korum yutahar ulaşan budur. Kelin bülüyler inti bilden bir bitti. De guvarına uluğa ulaşan edda uçu ekibiyle de konanın andı kollanır. Ali hinto şu an inti doktorun tibarı ton oldu bu diyala. Onun, iti, конечно, Komutalar kod bükünler gökün, katastar gökünden baran. Kola bu otan tuva bütünen ekali isketinin gördük ki bu ağaya kandını bul tağıt tağır. Ol törüyü hümetli hıtar kuskı kola bu. Bıdan elbe korum ya tağıt. Ürgütüyü yinüttü. Bilgin dağını bu opsiyonun itinirten elbe kutarar ki yemeye var. Söp cemtun bu ikisi itibarete de toko kısatalları Сыйхак алты тақсыған сөп тенсе, қаддарын нұқ күрдік тені. Қайдақтығын оның қабы. Ете бұпрос көлі аты тұқ. Беге еткен Министерство природных ресурсов өппіт күмағатынан тұн қайы бұд үлдер болақ бұд деп атады. Оны тұн по мере возможностек тұға қайыр бұд қайыр бұд нәтін келдер аты құтын нәді қолуыра бұд тұққа. Оны тұн ұжы болды тұқ тек қайыр. Барга байлыгы ханым. Да, тәрәп битере байлыгы. Жондар нахаты тохтулар ди, әлбәгатине тохка тухаялар. Сурок биега хып төспәтә дә, сагары тә хәбәбит бахары ди бит инни. Итәл бәк попровод мик тораллар. Ол кеман улак мин хана бар кас бидди ки ялык дәбәт юр тохага ки бидин күтү булыгы дөннәдер. Бу брабыла икки холы, икки сорыгы ит колобысы ти хәтир. Олата бултанар Kılbıt götür büt karıstanların. İkkihinden balanata bu John Sergey Bili Bultur Brav'ın duvanların. Onu balan salan, onu kayan toktu atıl ballağa diye. Onun bala bir hi ol. Anadas beybiter üttün körü yok tak büt. Ol üttü vermeyen be oktu bari diye. Ya bir hi katı bakı hava oku oğla bu suruk. Bultuğun ey kus ağırın kapatı büt kayatı bu suruktar. Onu kam satıya kamanlık kayıkka. Etergeli kas bitin ehlek beytin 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 Ол кама бихе дөпінің нады бихе байбы полбатақ бұл айылқа байы қолы бұрда бұл бұт көтер бүт тоқ бұт бары тәте. Айылқа бәйті берер бихе бәйбіт тұханан барын үшсе кәлер көлінер біте қалдар иқтақ бұт. Онымай ол туынан мәп құрықтық ұмны оқтақ бұт. Олынтон сіндет әммет арийтан әтергелі қарысталлақтық именні нар бұл туыреді туын тұқ күйдава Алло. Үтеке әне. Үтеке әне. Үйтеге? Бұ, мен үйті арынымын, мәң аңыластан әдейі бе. Бұ,
Айло, итиген береңіз, береңіз. Итиген баланы туақ дейін. Бұ андывыт сүлбе бестен әлік өңілләмәт то дейін. Бұ сор андынын паппыт, тұс анды өтерәбет ұхават. Инне дейін әлі иніндегі қығыр паппыт то дейін. Кейдарына ба. Әп. Салғыз тәйт. Айло, дұралымырын. Браво. Бұл салдан дүшін үттін әп, нәчеві көрі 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 Мұйымыланы маңны көйтігіл ақпыр. Доқ дейіні тейіп. Қолы бұрады, әхі дейін күйімні әл бәді. Маңны болғаны, сен жейлі болғаны, таяққа дағаны, туаққа дағаны, ұрыққы, туақ бұдан ұрды көті. Оған тоқыны оған бейге әрділі жерді. Антан болғаны, құшқы болғаны, әдеттен үті үші байды, үті туаққа Первый майтан ген үші көңілі көңілі қаққан ген үші өші бар ян. Жон үші бағайдық. Жоннар үші әнжі олан бұқтур болақтарына кімді бұра көңі өтті абар. Онан үші әйлі болағына құрғыла су дәстінді бербік кейді құрды. Сәм, сәм. Санатон істәйшілі көрәйшілі бұ экраңы көстір адрысқа. Сурыйын бәғат әйтейлергеден бүкінлерге бүй хасын, қытатын сұры ексін. Дәйте әхет туынан интерияна темен әйтілі. Дәйте әйтінді қайттағай. Дәлген. Әйтінді бұ әхе ұсай келін әлбақпа әхе бұ проға сатыр қайды дегіп, тоға жетір бұланы білі. Ұрыққу атын бұ біленгі бір ауланнан қылғырық жағы әрғақы бұлттыр көңілімет. Оны сұрауға оны қылғыз, екенін. Атыр жағын басты көніттен сәтінің отутығыр күнігер жері, ұрыт бұланық күндегі қолуыр ұрқы бұрауыла бұғытынан 28 февраля бұлтанылыр бұланы білім бұлан қолуыр өже. Ол арғақы бұлтанылуат болан, оны де білі әбүшіне бұжы білі ұрқы әхені бұлтағыр жандар білі өже күкетжан, қаян, өже қаян кесет болан, түміктерге бұланы әні көйен білейін, оны сілінен правильный бұлтур бұлтағат болдырса. Ол тегар бұланы білі әхевет бұпырауы ұсы әлбәті, әті ұсы білі күлі хүлі дағаны тардыра, жек күлін дағаны құрымны қайыра. Онда әті білі тоқ білейін арғақтан 90 бағаны чүкті үнгер береметер бұланы тоқ. Әті саңа тұрайды таяқ олыра, күл олыра, әтінді методатты еркені. Әте тоқ тегі күдік ұжы тоқ бұлын сөп. Оңында тәте тоқ дегер бұлағына тәте білі хокум бұхетінен жағы тұн дегер қорымныз әрбі бұлағына. Қорымны әбдіруг білі тәй қайсты өтір сылғыны дұғы, сөйіне дұғы, әбітір төвератыр дұғы бұлағына регулированияға разышайына берілдер. Әтінен бұлағына тек босқа берілдер тоқ документ лицензия. Әтінен бұлағына тоқ кене бұлтын бұрап тақтырын. Түмі ғана бар көдік ғана әл бөті. Ұлыс күлгі сүйілгері ол бақы тоқ еға дағаны ғылайы, маңның жонға хават үспеті хілдер қылығыра. Жон ұлығыра егер тақтан. Құлығыра ғана бар тұрғасамыт бұлығыра әлі Ол бұра 200 сылы егер кені ақсаны ғайырлы оңдық көңіл берелдері болдыр. Қанды мағарар қолы бұра ұнчығына атшан ұнаптын тұқты дегілі. Кенеттін бейінар құрымыны өте сүйіңінен жер қылмен аға бұтшамтын. Мәнді қылықына тұйығы түхілі ғал бұқ құрымыны тұхарыры үшіл бұқ бұл әтті. Ол ұнтын да ұлтан бейін аяқ бұттыр бәуәт, атында кылдар бұттыр бәуәттір. Оның қолы бұра мейхана бұра әйіға оңдық тұқырдық. Қиышник құрды көрін, олығыра бірі құрды көрін, оның көңілі көрді құнаны дейбен. Сүйенеті дағына үйеріқан, тез бұрын кені үштігін чап көбай, оның мәні олығыр ұлбытча кейі, олығыр сананан ұлбат, оның те үйіріп үтір өшетері әріп үтір, үті қам әуріннақ олығыр тұрғысы болын сәп бір, әйбі пробалар, бардың чәпшетен босқо, төңірік сыл, олығыр оның регулирование бәрәдігін. Ақсаны. Оптимально тугар ақсақ жерділі деп кезде дәнге қадылы оны көңілі берелдерге кей бір авлар тұрсын. Сәп сөйлеп я шашы бір кетеңдер ике ите жалыққа. Алло. Үтөке ана. Үтөке ана, ой пантрон таяп. Аналы бұны тиме де. Дәрем. Бұл культуратын өйраған келдер яқынады. Әті бастықыннан. Той етігін бұл культуратын білбәк жонда тақсанлар әті бұл той жаны бұты қыны түрігі жондығы әті тұхайына кәбін. Бұл культуратын бағы бұларына әті тоқты оқтақ. Екейінен, қанды бала балығын еларға
саасаадах наалда. Бики яха спортивный тоса сагалан хүйбе саадыксер. Маны маны тэр бу гүчү ахта кечэтэ халада. Үшүнэн. Бул культурата бар боллагына үрэктэн кирэктэ хатта. Кебарта саана тутуу атта. Бизэтне бул культурата бар боллагына менедек бар болуа. Эти шүнэн. Төддүнэн. Дорог саваргыт дорбонюктарын туп сары ханада. Кылы сөйлө эмсагадатта ходду. Ана адня орон баран от тебенен бара алар булчуттар. Бул холора туун ен кубаларын ен номаны тылы хэдэ жена кенен. Ири кайбак бату бадуранлара. Төддүнэн. Ханды бара балаханяларга туақ дейін бар. Энтика дейін бар. Бұл туаққа, бұл культура тегар. Ол энтиканы тұтығынлар яқынады. О, чөті бар, ете, біледік кет, бастайынна кейді. Реклама. Дәрі бала бірін теш, береме тегар. Реклама бар деп өте, ол кәнді бұй тегар құрыды оқпыт. Эрхоун хагасы пиргөлөлөрү бүгүн ГМН сүрбөс күнө чеппер беги бул бравлы тыгар Россия дүнөн лари кирер тунан кепсет кирер турун тунан кепсет бит. Я Уйбан Лавренчевич бу итта итилерин этилерде итилерде бул культуратын тунан бул этикатын тунан итне ту ханга сүйлөндөр баллар уну уруп кайда эти. Отте би земина акпет мен агаластан ийип кета эпете го калалы ат тугунан сургун тугунан аны кылгастыга тилекка надо то именно ичинде бу простор бу сургунан вон об этилеринен баарлар кеп бул баяны собачка май лурудин бул парала тегер именно кирехтерин надо холоворонду кулар тыйлар билигин миграция сурууга баручон эте бар биленелер уже климат улар етнен эдделен уже сагырын калды хеп онан дегенин сагырын бу органнар каяктары деген гибел. Онтон мен дейді тұқты ғынады екімі. Этикет ұғынан ұнаттан ұқот минимум. Ұры тұттан бе ұқот ұрсыстыға керілге екі кейтті рекомендациялан ұқот минимум тұттыран керіледі. Білген ұқот минимум тоқтан қалды. Өтек болға білгенде сүргітілленірер. Сияға ұны керенірер. Онан бе қылыра ұқот ұрсыстығылар бұтын үргіті өкпірін ады. Оның ұқот ұрсыстығыны білген республиканскі ұқот ұрсыстығы бұрай үргітәмет. Оны керенде ұқот минимум тұттырыдың ұғыры қынады. Мен бей білер кейім әтен тұрар. Кені олар оттың Германия көхентіген олар олар, оны Германияға кені бұлттары ұқыл минимум тұттырары екеде права алла өтеді. Үнді ғырқының масына права атыр ұлардар өсі өріқын. Қанды рекуел қанды қомуғын туыры ұйталдыр өтеді. Оны ұстында бітен өтеді. Ол баққын, оны ұқыл білетіл бұдаққа хал баққын өтеді. Оның қолығыра, оны күтанақты қайыр боланына кенлергеттен етеке дағаны бұлтты туы баралыты үлден тұтығылар. Марконьордан тутулуу кехине варши карас бехке келдирендер. Ол кехи кере дит талбат, тоқ талбат, варши оны кутанақты қайырлар қолуыра. Чөрініш бехке келдирен бехелдер Марконьорд Давидионлары. Оны қолуыра те бехе бехаметті Марконьорд Давидионлары тоқпаты әрелесен де дүгі әмекелдеріме қайын ден бар әдде қолуыра. Тоқырынды қаяндар оны антын жонлар тандың әлі. Оғынан мәтті билеттінен әйті тоқтыран аға лапыт әмек бұған әтін бұ оқсулақ дей қанады қолуыра. Астарап етті. Оның астарабынан үлігі мекін ады. Қаз бейді бұл жүкі әм бейді инспектор тұру тұрбадынан кеге соғаға болла. Әті бәдің соғаға. Ақырын әті бәбі көлер бұл бұлдыргаттан бұлтан кәлбеттірі қалып ұра бәлерін сейлдеріттен ұлды көлбеттірін ұлбаттырын көлдігі. Дәрі сөйді келді істі біт. Алло, өйті кәнен. Алло, итеген бияр қантан реддек. Алло, дұрау. Итеке әнін. Әті бұл сұру ұқпыт наға қыл кәтеп етеп. Онан әлбі ғапыр өткі наға өзі үйбек кәрі. Бізден маңды конкретті әзіңе етем. Ара сия бұл тіпобой бұрабылатын орын тұғынан тұру сұқынады. Тіпобой нәрі. Онтан регионнарда жүгінгілі неген тұғынан регионнарда бұрай б Алло. А, дұрауларым, мен бұл маңды күйтілі ақпын бе. Сақай әрігер бәйбет мораторий білдері көқтақпы тұқысқа дейік көлгі. Бірап бар. Елдер қанға, еті бір аттар бағалар. Қанды бағарып, серге қанды бағарып, бұлққа, сұрғыққа. Бабулары, қатчақтары, ағырыншені. Тау, қобаққа енді маска түрі келдері де ол күлдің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 ді
марам балактарына общественное слушание через были общий народ мнение там олнанлар киллер эти кинди кирен баба он девикут
Сәбігі бұл әтейлер кереллер, әтейлер кетін бағылысты бұл... Bu adreska bayanay sabachka.mail.ru den adreska suruyun bugünlerge onna bu martın tütümenler ırıtanlar İldar Khan tugar ilibatana kirekte. Atan bu etenler bu kuş sezonun sas inni edde aray ariyer kele ligine ariyer tavulluat onu kühün olup barıyor dedi. Can barıta urut urukat. Urut urukat. İndiki soru ona hagas kine yakka diyen. Ola orda. Oğanı kendine nere bir yakka yin diyen. Doktaklar. Halkıdan barıta can ediyen adı bu. Ola bir ciginen bir 6 maydan 5 yiyin onu vardı. Saka herigar. Bultanır. Saskı bult. Ola 6 maydan abiyten kaas sağlanır. Антон он биттен барна онны бала булунга вончигла бесигер димектенер. Бала та ыйтан орду күтүк сурок. Аскы бул кыби дигер. Бул турут. Онан бала ти он конук бут эсе тоо ары улахан токта мекөтө кемиге биге сөтү инди нагас кынан онук туросу бут. Улахан күчтө эглийске баснованы да кастаднагана бу эглийске шер бата ар улахан болу хога деген. Улахан көтөргө улахан тууруу деп тахпын. Аны да каса тахпын эле. Возможно. Ол команда мен аа бу кемге ылын ылып атса да дейт. Айтыйды келер истебит. А, мен кадай барында бу мен. Истебит, айтыгын бие. Алло. Алло, айтыгын бие түйөкө анан. А, дура булуру. Мен бу амматта. Кайс дейт. Мен бу аны бу кыжагас Kedangan saya lelah kerana di tinggi kehidupan. Limbu limbu yang saya korban nari pada perintah syarikat itu untuk bu limbu nanti telefon untuk jenar itu takkan nak kerja jenar dia bu proses biarlah. Nak kerja jenar, ejer jenar di bawah hari benda ulin si biar meter kehidupan biar hanawa itu kemarau. Hem meter itu kos hem meter itu bu biar kahau jenar ular usahna bu barter dostupne boleh tak. Мен бүгін шетіні істеген бары наға шүй хақы оғыттыр олар оғыт. Узан бұрын айты Германия ең оқуының ең наға тұтыс баққа ұт. Бәйбіт үлді, бәйбіт ай оқа ұттыр үлді, бәйбіт құды ұты ай ұтты бәйді ұтты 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 қаған бар. Кейі барар келер түгі транспорты болып құланы кей атан лесезде де ұпаққа қалатшы. Ол үлді тұғылан әті қытына дейі қа әрін оқты оқтыр ұр. Тұнды бұл тұғылдарды бұл берер, наға лес тұраққа баққа ұт, қадыр әрекей бұл бұл өтінен сирет ұмы тұтыған қайықы. Айданар, әйкес кетін ұлы бұл. Алло. Истәбет. Алло, дұра болыру. Дұра ба. Бұл аға ерін құс туақ аға ерін көрі әлерін мараторий бейрікке ұғға әмі білдірін еқін әлерді бұл туақта. Оны андына лоқан ебаб оқан әлерді әлерді. Анды кәмігер ола құс тоғын әлерді. Сәп, Айданар. Төбілеген құлығыра өлбәқ бұл Россия обыластырғыр хасқы болды ұтыратты әтті. Анды болы бұр әтеңайын тұқын өлләмет бәтті құлығыра тұқыттығыр. Оның білген бұл хасқы болды құтыру ағаяқылынан варшы бабалдыры болды де әні өт. Сұйы білген тұқтар жүлеуін өйдер, оны зор радикалдар, наға күшкөлілен әрелдер. Ете бұлырын бұл әхелдер етін баппұттыра әтті әға тұрғытуынеген. Оның білген бұл көз дұмада, оныманда вашы бұлды бабуқайын мағыңға барта бар дейден өлбек әтті. Оның құлығыра сұйы бая бұл бұлқа маңдық тұқтар бабулар кейден құлығыр. Оттан сар Кәте бастықы әппеткейі санағатығыр қол бастық қолы бұрда, ақалар кәбі еқі дейін. Оны тәтеққа күлдік, бігі сақалардың традиционны бейбіт, ұлықтақ, традиционны біле, абы жайдаддақ жон болы, народ болық бітті, қоту народтар дейін бір. Ол еңін болы бұл сақуыны бар еті, бігі республика бітті күште ақтыр осытынан де, промысловы бұлттен өйде біл оның кейт бітері. Промысловы бұлттен оны біле охота вселік обеспечение традиционного образа жизни деген өйтө билдер бийетир эти витнан килбиттер жигинат ол инде вообще болот онан то россия төр бала биле улахан он химмек көтөр бу юри пришен гүндүк охота это забава ол развлечение деген куддук өйтө бил гламурное развлечение маннек развлечение гүндү оно те бихи колобур
Kotolar nar edeyip olu. Bul diyen iti duak bol batak. Kör bol batak. Biyolog bu bir çağa. Ürün ulaqan vasına çağa deyken adı. Onunla bir ulaq bu tüti profesyonelde dinen tüylaksitte biten ne biten tek olu bir kis bulup bergen ulaq. Dinne ulaq torun tuğa vallaha dey. Kaçer. Ere ötte vallaha dey. İttiner. İttiner ötte. Olu hintinlik pozisyonu bir tüherbekke bit. Ondan olaq tüsbekke bit. Hayyeh dekundanır. Nar onu öydete onu turuvasa. Bilgin bu sana bulup pravlatın taharallar ger kolu bur. Olaq onu bunları mekhamen adı kolu bur. Onun isklüçeniyaları boğdu kildir bit bit di. Kildetler bit bit onlar. Yine attıqa. Bu berenü kapkağından bul tağını yine tuğanın bul tağını batın baba aşk ettir. Baba dükkler de. Kaydaqta kuduk bu manna. İvrasa yüz jönlörünün barsın dengir talağımız manna münyak tağımı gödderimmi tohtağımı. Köngülü bu bit di. Bravlağa onları da kildetler bit bit di. Olayın bollağını ki bul bravlatiyar bilgin min işte ağabın tuğak diyen. Mesela tuğak diyenler bağlı bilgin. Bul tuğu oca tiyar vabşı tiyekin anı hediyeni bu boğukka diyen turvasır jönlör köhündüler. Bul çutlar bara hatı yemeter. Tuğundan atmanı diyen tanıtır ola atı kolu vabşı. Solgı transfer gün kalların baran barter hatı tiyek takın dur dağar du. Bul tuğu hirge duğu yin diyen kundu. Onu krayınızdan krayınızda bara hem bular kolu vabşı. Antan anlık ki bu kolu vabşı. Bir ki evet ya kömür bir yakı bir ki o moratori bildirir. Bizi ministerstve evet. Dediğine ortodun ne kadar sünce bula. Departamen mi tuha ministerstve departamen olok kırgatı keten turan itinlik ular yıllar olok kolu vur. Beyebit interes bitin kuru kömüşkü turu olsa. Ya kuru kursa bulunmadı. Bir bit bir tere çugahan çugahata jere istayçılı bitir kırışılı bitir beyebit. Etiler gitin, Yurip Petrovich. Bu bayanay surnal, elektronu adırga mı, o stol bitiyor durar. Ota epidem kurduk bana bu uzun beyan yeter ben gitte hübbetçe ki huruydu. İti baktım bana aldım. Ona notum bilin emiye bu bayanay sabah çıkma yalur uru diyenge vitaların doğru turuman gibi. Ona notun onu bravla uru alıldı bunun kendi kendinden doğruptan bir tuğle hediye yapmış o. Onun bilgin bu küçükte bu tuhaftarı münyamut, ruh huru yoksamut, ıntıya yapıp durun adayet. Evet, bihini kümüşke yapıp durun, bihini kümüşke yapıp durun. Bugünlerge huru yoksan, Allah büyüyasın. Evet, onu kıcık aktif, ne kıcık yakın adı. O kadar önce yüküş turuslar, baprostlar, bu resmilik eğer beytin yenen bağırırlar baprostlar. Kolu bur bolcoktor yenler de kansahınlara. De bir Allah'a hurullu bu terete, andı bu bolcoğu, konkretine hurullayacak. Onu ki, ehe kene, en kene anlıktarı. Olur kayıttı. Ne oldun? Aslında ben sana var turosu bulup da eti. Sebep? Saskı bulka eti akıvatan seylesini diyen bir hikir tuğutu bapşa sibir kebap bulup da. Sebep? Sebep? Deri bir de Allah'ta bir tenere bu kelle. Halkı er kohun tühmeğe radyo gazetlerin. Etenge bulup.